Qui est ce petit homme qui fuit les médias, mais que tous les grands de ce monde viennent saluer sur son île de la Martinique? À la fois poète, écrivain, homme politique, Aimé Césaire est avant tout un pionnier qui a eu le courage de défendre fièrement sa couleur noire et marquer ainsi de son empreinte le XXe siècle. La négritude fait référence à des groupes humains qui ont subi les pires violences de l'histoire, des groupes qui ont souffert et souvent souffrent encore d'être marginalisés, insultés et opprimés. Depuis 30 ans, je leur dis ça, on a ri, on s'est moqué de moi, on m'en veut. Et puis, mais ils découvrent ça. Et bien, c'est vraiment, j'ai eu un grand tort dans ma vie, j'ai eu tort d'avoir eu raison avant les autres, avant tous les autres. Voilà. Nous avons constaté à un certain moment que les questions de statut, des questions de l'intégration, de l'assimilation, de le parti duquel il y a assez. Donc ça donc aujourd'hui, c'est quasiment tout. Ok, Et elle est debout, la négraille! La négraille assise! Inattendument debout! Debout dans la cale! Debout dans les cabines! Debout sur le pont! Debout dans le vent! Debout sous le soleil! Debout et libre! Libre!
Dieu caressait le Panthéon pour l'hommage de la France au grand poète qu'était Aimé Césaire. Celui qui fut maire de Fort-de-France pendant 56 ans, député pendant 48, dramaturge, mais surtout celui qui, avec son camarade de l'école normale supérieure, Léopold Sédar Senghor, a inventé le concept de négritude. Il fallait faire retentir le grand cru nègre, le grand cru nègre, le grand cru nègre, le grand cru nègre. Partir. Partir. J'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien, et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair, j'ai longtemps erré, et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Et je lui dirai encore, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche, ma voix la liberté de celle qui s'affaisse au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps, aussi bien que mon âme, gardez-vous de vous croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un prosénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse.